Want yuh focus, yuh know. 'Cause yuh see, girls, girls are drugs, yuh hear dat? Look here, mi cyaan tek dis a problem yah no more. Yuh go haffi look work. Yuh haffi go look one work. Mi alone cyaan do it. Yuh a big man. Yeah, so wah yuh a do now? Game, man. Wah happen to yuh, General, man? Done spoil Richard and nuff teach, though. Yuh seh yuh cyaan buss mi inna game, dawg. Yes, hello? Bredda, just do wah yuh a do, bredda. Mi tell yuh dis, man. How much mi rent mi pay a month time, bredda? Yuh look so shy. Yuh shy? Shy wah, man? Yuh see mi hardcore bad boy a Jamaica mi live inna, man. Oh, right, see? So mi live inna. Well, mi a go want yuh fi nuh move. Yuh come a gwaan like unu two a nuh go behave like unu a man. Mi born female, mi never born male. How yuh dress so? Mommy, how much money yuh think mi get a week? Hmm? Lord have mercy. $8,000. And $5,000 fi tax. Mi nuh have no money. Yuh nuh have not even dollar pon yuh. I'ma know yuh have. A two things mi see a hang over a two a unu head. Is either unu go end up down a Daily or Honeygan or Scott Funeral Home. Yuh hear mi a tell unu? Or up a Fort Augustus. Yuh see round a which part yuh live? Yeah. Mi nuh like dat road deh. Di van cyaan manage round dat road deh. No, mommy. Yuh cyaan do dat. Yuh can carry mi inna di car, man. A down a market mi deh go fi go sell di likkle something dem. Mommy, yuh man put which bag inna? Look how di bag dirty, mommy. Yuh want mi come put di bag inna di car, mommy? Eh? My mother done live her life already and have much man.